Church wui wungrok church athā thuphok kahaina. Heyo. Yangshoklu. Athā khalingbing chi. Hope plu li yangshoklu jaka. Tamang ting eina. Pung aphi. Athā chi china. Ara chwe, tara kachai pa. Ningkalai na. Tara chai mi talei. Church wui. Hi. Yangmilu, ningsanglai na thā sāda lei, athā thuphok haira, wungrok church, hina pisa. Hina pisa dia. Athā sangkahai chi kahak eina kapkhuilu. Maya, kapkhuida lei chi khanava. Athā thuphok haira, hina Khristi, hi ningsanglai na. Masāda lei. Sāda lei. Khristili chāngkahaina, Khristiwui aming mang sing. Hina Wensim. Hina theida leira. Sorry, si ave. Mayangshoklam da wui ningsang chi. Chi pa. Hina Yarmila. Athā thuphokda lei wungrok church, ara chi pa chi. Sempoi si ave, hina Sirat si ave. Ningsanglāk eina. Tara, khuili khui. Chaipa chi shokli haira. Ungrali da lei. Side sāmilu le. Ningshina ye side sāda lei. Side, side, side. Apam akhali sāda lei fi. Hina khareba side. Athā thupkahaibing chi ara tara chaiphok kahaina. Ngathorwui eina chaida lei. Ngathorwui eina ipaiwui eina tara chaimi shonda khalei ningkakāwui chang chi ningshinai. Church wui vang ningkalai na sāmida lei. Hiwui church hi thing 17 apamna hi. Theimanei chu, sangphong thāda.